Unan eus arouezioù Breizh nag eo ouzhpenn 1000 abadenn a vez saet bep bloaz, bod a ra miliadoù a dud da faezhañ ha da goll pouez-samez ha bremañ eo bet renablet gant an UNESCO war roll glad ar bed ar fest-noz nag eo! Ha kement a festoù-noz a vez 'bar vro ken e soñj d'an dud eo hengounel, pezh n'eo ket gwir. Hag ar fest-noz, 'vel ma vez gwelet hiziv an deiz e-pad ar gouelioù, ar vakañsoù pe fin ar san, a zo fest-noz mod nevez, bet savet er bloavezhioù 50 ha 70. Pell a-raok ar bloavezhioù-se e voe kustum ar Vretoned da zañsal 'vel-just. Met dañs 'vihe goude an devezhioù labour, war ar maez kentoc'h, etre peizanted pe da-geñver gouelioù resis 'vel an eureujoù pe ar foerioù, ha dañs ivez war tonioù ar sonerien daou-ha-daou pe ar ganerien. A-wechoù e voe ar fest-noz hon digare da blenaat an douar, al leur-zi pe porzh an atant, gant lusk ar pazioù hag ar botoù-koad. Dañs al leur nevez 'voe graet deus outañ. Met etre an daou vrezel, pa ya kuit ar re yaouank diwar ar maezioù da vont da glask labour ha da chom e kêr, e deu mokouz ar fest-noz ha disoñjet da vat tamm pe damm. Hon dornadig tud 'neus saet ar fest-noz a varv da vev, en Ouvenn ha hanter Loeiz Roparz. Hag int da aozañ festoù-noz e-kreiz ar bloavezhioù 50, e Poullaouen da skouer, ha d'ober berzh ken-ken. Kaset eo ar fest-noz deus leur an tiegezh da sal ar gouelioù. Kreñvoc'h-kreñvañ war c'hiz er bloavezhioù 70 a-drugarez da Alan Stivell hag en deus sachet evezh an dud war sevenadur Breizh ha broudet ar Vretoned da reiñ lañs d'o sonerezh en-dro. Gouzeiñ zo bet gounezet tachenn gant ar fest-noz e Breizh a-bezh ha pelloc'h c'hoazh 'ba kêrioù lec'h ma voe niverus ar Vretoned divroet. Ur fest-noz mod nevez, kiz-kêr, gant binvioù nevez ha dañsoù a bep seurt eus Breizh a-bezh. Dalc'het 'vez gizioù kozh memes tra, ar c'han-ha-diskan, ar sonerien daou-ha-daou, dañsal a ra ar re gozh hag ar re yaouank 'sames, hag ar re n'int ket douget da zañsal a c'hell mont da flepañ ha da evañ ur banne e-tal ar c'hontour. A-drugarez d'ar festoù-noz ez eus bet dalc'het bev hon toullad dañsoù, an dañsoù ront pe an dañsoù tro giz ma vije lâr gwechall gant ar re gozh, e Breizh a-bezh, eus Roun Pagan betek Roun Saint-Vincent sur Oust. Ur soñj all da ziskar ur c'hoar pa vez kaoz eus ar fest-noz, ne vez ket raliet ar biz bihan gant an amezeg ha n'eus ket dimp da zont boutoù-koad hag all.